Asiniroha madihamu doho dame na siyan Tuhan de bata amata. Doho siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom amanginang, selamat pagi. Horas amanginang. Sehat-sehat mamu saluhuk na jala totong di bagasan pangaramotion itu hata. Dan selamat berakhir pekan amanginang. Seperti biasa, selamat mengarade diri. Unang lupa hita marsogok bongok mahita tu minggu napa 10 pituhon. Dung Trinitatis. Parade dirim tikim do keluargam lahomar persoran diari na pinarbadian ni dewata. No aing ngamanginang tatangihom majolo hatan itu hatta sada Samuel 2 ayat 30. Dibaheni boti hatani Jehovah debata ni Israel. Nunga pola hudok nian pinopar mudoh pinopar ni amam marhaladu di joloku rodi saliling lilingna. Ala yang gono aing ninna Jehovah. Dau may sianau ayak kanapa sangap ahu marsangap bahenoku. Alayak kanapa lea ahu marleado bahenoku. Sebab itu demikianlah firman Tuhan. Allah Israel, sesungguhnya aku telah berjanji. Keluargamu dan kaummu akan hidup di hadapanku selamanya. Tetapi sekarang demikianlah firman Tuhan. Jauhlah hal itu daripadaku. Sebab siapa yang menghormati aku, akan kuhormati. Tetapi siapa yang menghina aku akan dipandang rendah. Demikian firman Tuhan. Amanami nanami di bagasa Yesus Kristus. Dipaingot turpuhok kita manginang songod dia do nalaho mamuji pasangapod debata di pardalanan ninguluta. Songon naung somal jok hudok kami akan manginang di hari Sabtu, hari perpudi di Minggon, parade dirim, parade dikim, laho mamongoti ari na pinarbadian ni debata. Laho marsaur dohot ibana. Pamuji pasangapon debata. Asatung songod dia pihak kaulota manginang. Unang lupa hita. Laho pasangapon debata dinguluta. Ulaon nata jalo. Profesi nata ulahon. Sudinay syed debata. Maka mari kita gunakan segala pekerjaan profesi yang telah Tuhan berikan kepada kita. Juga sebagai jalan untuk menghormati Tuhan Allah kita di dalam Yesus Kristus Tuhan kita. Anu ngatakas di sota begina king amanginang. Siapa yang menghormati aku akan kuhormati. Begitu luar biasa firman Tuhan ini. Tuhan saja apabila kita hormati dalam kehidupan kita, dia akan balik menghormati kita dan memberkati kehidupan kita. Alai manangisin napalea ahu marlea bahenoko. Asal nang lupa hita disiak kamanginang. Mangaradi diri hita lahu mamuji di bata pasangapon di bata di ngoluta. Dalat tadui lahu pasangapon ibana. Maparbadiai ari na pinarbadiaan ni di bata. Atong tung songod dia pelojata sadarion, tung songod dia perocok ni ulota manginang. Unang lupa hita pasangapon di bata. Jalatabahem maulotai mamuji pasangapon ibana. Ay odo hata na pinasahat ni sadapan urirang tu si Eli. Sahalak naung ditotuhod di bata. Gabi perhalado di jolona marhaladoi. Marhaladoi di bagas joro ni di bata. Alay mungkin amanami na nami di boto dora kisah ni si Eli dohot di anak kona. Gabi dipangani akka anak ni si Eli do. Akka pilihan si tutungon na pinasahat ni bangso ni di bata. Dang ditiroi jala dang dipaingot si Eli yana konai. Muruk matuhane terimas ibana ay gabe marleado dibahen gabe hina dibahen lias rohana mamereng akapilian si tutungon na pinasahat ni debada. Atong napaduahon amang inang. Asa unang lupa hita mamehon akanauli na dinggat tu yana kota. Asa unang peam hita. Tapa sobu tapa hohom akka hahurangan ni anak kota. Alay tapa ingo maka manginang. Asa totong daruli asini rohani debata nasida di nguluna. Maka mari manginang. Kita tetap mengajarkan hal-hal yang baik kepada anak cucu kita. Agar mereka juga menjadi pribadi yang takut akan Tuhan. Dan agar keluarga kita, keturunan kita juga tetap beroleh kasih setia yang daripada Tuhan. Dibaheni di hamu nama nami na hinaholonga di bagasa Yesus Kristus. Tapasangak madibata di nguluta sadarion. Jalata memehom ma, taajar hon ma.
akan nauli na denggan asa marhabiaran mida Jehovah nangaka yana kota nang keluargata. Di pasu-pasu Tuhan tamahamu sadaro namang inang tarabul maka nasa arsa ni roha malu maka sahid di parrohai hamu akan amarlas ni roha. Tedeho mabukwede nomor 517 ayat 2 dohot ayat 3. Tarde de dona seda ringgas mar minggu be marupa daulatona seda sasudem alai tunggal rohana dang sai dosa nai Tuhan nadang digolong nang pangkokok nai di son doa o Tuhan sai suruh doa manjowa kadongan na totong mandang ulehon magogoku nang tekeke tuhong pai mamulado ngandang olobe Tuhan Yesus memberkati. God bless you. Not so.